Jak idę wzdłuż ulicy Grota Roweckiego, to zaczynam rachować na samym początku banki. I tak w połowie, kole 20 już mi się to wszystko motło i nigdy żech tych banków nie porachowała do końca, bo też coraz to nowe powstawają. Całe szczęście, że ta ulica się nie nazywa bankowo, bo by tam już my nic nie mogli nakupić, same banki. I noże Grota Roweckiego. Kto to był Grot Rowecki? Grot to jest pseudonim Stefan Rowecki, pierwszy komendant Armii Krajowej. Stoja przed jego pomnikiem, a sam siedziłam na taki wielki budynek. Komenda uzupełnień, synki, co tak im pizło o ziemności, to się sam musieli meldować, co by dostać odpowiednią kategorię. Co one kombinowały, to Bóg jeden wie. Stare miasta mają zawsze jedno centrum. Jest to rynek, wokół którego potem narastają domy, robi się infrastruktura, potem są nowomodne centra handlowe za miastem, ale tychy właściwie nie mają takiego jednego słusznego centrum. Byliście ze mną na rynku, to było pierwsze centrum. Byliście ze mną na Placu Baczyńskiego, można powiedzieć, że to jest takie richtig centrum obecne, tychów, takie kulturalne, ale ten to market, tak się to nowomodnie padło, za moimi plecami, AZ, co się mianuje, to było dawniej takie centrum, kaj szło coś nakupić, jak coś było. I ja wam powiem, że sam te auciska tak zubrują i larmują. My sam nawet nie za bardzo poradzimy ten film nakręcić, ale tak po 16 w tamtych czasach to sam żadnego na ulicy nie było, bo już w sklepach to się wszystko wykupiło, a i też połbie-szło oberwać. Po mojej prawej ręce jest takie miejsce, kaj za komuny szło nakupić coś słodkiego. No nie zawsze, ale szło. Mało w to wie z młodzieży, że słodkie było na kartki. Należało się jedna czekolada na jedno dziecko do 14 roku życia i tam jakieś były blobliki, chyba 10 czy 15 deko, już nie pamiętam. I sam, my to nazywali słodkodziurka, szło kupić czasami coś bez kartek. Ja wam powiem, że sam ludzie stoli w takich niesamowitych kolejkach, tamta strona, ta krótsza, tam aż ku kraju tego duma, to stała kolejka uprzywilejowanych, ciężarnych, starszych osób albo inwalidów, a sam do końca tej to uliczki stoły ludzie, tak nie po jednym, no po 3-4, że się to może widzieli na filmie Alternatywy, to je wszystko prawda. One tam stoły aż do końca, czysto z jakimiś koframi albo wielkimi taszami, co by się jakie słodkie nakupić. Nie zawsze to byli ludziska z tychów. No ja pamiętam takie cosik, że mój chłop to sfilmował, ja to mam na filmie w 80 roku, a była zima i on chodził w takim skórzanym mantlu. Wyglądał jak czysty ubek, nie stanął się z kamerą, no i zaczął to filmować, a ludziska myśleli, że to ubecja filmuje i zaczęli te kofry chować. Także Kazik to mówił, no ale na takim filmie, co wiecie, jeszcze jest z tego celuloidu, nie, no w każdym razie nie taki jak dzisio. Fajne były czasy, nie? Przydrożne kapliczki. Mało kto wie, po co komu takie krzyże były i po jakiemu je stawiali. One były stawiane na kraju wsi albo miejscowości
i witały przychodzącego, kiedy przychodził do tej to miejscowości, albo żegnały tego, co szło za chlebem dosłownie w świat. Często fundatorami takich kapliczek były jakieś rody, rodziny, które chciały podziękować za coś, za jakąś łaskę, za to, że się im synek urodził, albo że ze świata wrócił. Familia Czardybun ufundowała ten krzyż w roku 1887. Stał się on spokojnie, miasto wokół niego porostało i już przestał być przydrożną kapliczką, a zaczął stać prawie że w centrum tego miasta. No i kiedyś już za komuny, komuna postanowiła ten to krzyż rozebrać tuż przed 1 maja. Ludziska się o tym dowiedzieli, a to było w 1979 roku. Ja sam w Tychach mieszkała 2 lata, szła prawie z moim 5-letnim synkiem nakupować i uwidziała, że sam gęstnieje tłum. Ani żech nie wiedziała, po jakiemu one stoją, ale my się sam też stanęli. Także ja sam Kasik też stoja, a ten krzyż ludziska zachronili, postanowili sprzeciwić się władzy, co by ten krzyż zniszczyć, zniwelować teren pod jakieś insze komunistyczne pieruństwo. Taka jest historia.